Khoroksa borok ni nogor judge partal khlainani bagui police rok thanglaikha. Tei o kukaro tamo naituk tong maino erui tei o mai bisingo je kosom haike peparo khopjak o manikhe tamo hinui norok wansugui tongbai khana. Hingke faidi norok no o story kisa rewind khlai sawui khnario. No gani kini borok rok complain demani yagulo kheno police rok o sujana manui boni nogo judge partal khlainani bagui phailaikha. Police rok a nogo phaiui poila hingke je nog ni owner bono sungpaikha nini nogo tamo kephek manui huijak tong hinui apro hingke o arpi kuno phano saya tei kuno kwrui normal haike phunukha norok nangkha hingke nogo habui check khlai naui mano police rok bo a jorao hingka hingke borno asuk bisas khlailia tamni hingke no gana gini borok rok already complain je khlai paijak amo bo khoroksa khoroknoi ya pura no gana gini jo tongrai rok jotono maximum joto borok no boni bagui complain rijak haini bagui police rok nogo habka bini permission namani yagulo nogo habui joto ri ulta pulta khlaiui bathroom kitchen betola joto jaga no naitukha kuno jaga phano manliya je kephek manui tongo hinui samani boni nogo hingke joto jaga no naitugui ulta pulta khlai naitugui bo manya wngmani bagui paithago hingka hingke o police rok nogo naitugui akoi manya wngui phataro ongkhorui thanano naitongmani a jorao je nokni malik bo kisa hama kolok naui tabuk hingka hingke manjakliya hinui bwkhao bo kisa kirima tongmani obo bwkha dikdik wngmani kisa holika a jora ke hama kolok naui phiaba a jorao no police rok je phuru nokni phataro dogar ni phataro thana naikha a jorao no coincidentally achomsa cooker ni siti bajiui rwkha o cooker hingke gas o mai songjak hingke ba songkha police rok cooker o tamo songui tong nang tabuk jorao hinui a jorao hingke abo horni prai 1টা 1.5টা abo kahai jorao se hingke tamo songtong amsuk hor jorao hinui singmani yagulo kheno o nokni borok saka cooker o mai se songui tongo hinui hingke police rok to kisisa doubt wngmani yagulo obono clear khlainani bagui jesano phano nainai hingke o cooker o tamo tong borokni doubt no clear khlainani bagui no cooker no thapani eba kheba gas ni tikhlaiui nailaikha sakao hingke to mai no nukha phiaba sakao nukma bai obono kaham hinui chong wansugui manya haini bagui mai no kisa norui kathibai norui naimani yagulo nukha kubui no police rok je doubt khlai tongmani kubui no ar jagao bongni doubt clear wngkha mai bisingo se kephek manui dajak jemon kuno jagao phano naitugui tongmani phiaba cooker o to mai songo chong normally no oro to kebo phano check khlaikla abo khaikhe no bobo ar jagao huiui tonikha hingke cooker o huiui tonmani obono ekhagui tikhlaika ganja se dajak cooker bisingo o saka o hingke mai simi se khopjak haino shouni bagui se haikai phat khlaiui mairum tui kairayaui tolao ganja riwui tei cooker sakao khe mai haino sini sanai ke riwui boksajak phiaba cooker o amsasa dhati khlaiui mai mono borok phaiui check khlaiui thana nai tongmani jorao no o cooker bo afro no manjagui rwkha hingke jesukpa no crime kotor eba keba satir chalak wngui tongthun police rok ni bwskango je sakipano je phupano manjaknai hingke manjaknai no hingke norok obo kahai rok no tamo sanani muchung comment section e thangui comment khlai sadi।